Spieramy się tutaj w obronie wartości zagwarantowanych w Konstytucji i innych prawach i innych aktach prawa międzynarodowego, będących fundamentem demokracji. Uważamy, że wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie, uznający symbole Narodowego Odrodzenia Polski jako prawnie chronione, znieważył tym samym takie wartości jak godność ludzka, szacunek dla praw człowieka oraz prawo do równego traktowania. Mamy dość życia w państwie, w którym sąd rejestruje zakaz pedałowania i krzyż celtycki jako symbole prawnie chronione. Mamy dość życia w społeczeństwie, w którym dochodzi do aktów przemocy wobec gejów, lesbijek, osób bi i transseksualnych, a wykrzykiwanie haseł pedały do gazu, lesby do obozów pracy pozostaje bezkarne i niepotępione. Stanowczo sprzeciwiamy się przemocy symbolicznej, która zbyt często w Polsce prowadzi do przemocy fizycznej. Mówimy zdecydowanie nie nobilitowaniu symboli nawołujących do nienawiści i ostracyzmu wobec dużej grupy społecznej. Jednocześnie wypowiadamy głośne tak dla idei tolerancji, otwartości i równości. Chcemy, by każdy obywatel Rzeczypospolitej, niezależnie od orientacji seksualnej, pochodzenia, stopnia niepełnosprawności, płci, wyznania lub jego braku, czuł, że jest bezpieczny i szanowany.